Espérense. No me importa, yo tengo guardado el coche. Ese es el que nos dio pena. Time for the hunters to be. Disparen de lejos. Que disparen de lejos, Is this real life? Or is this fantasy? This is going to be good. You're out! Into the oven. We barked up the wrong tree. Time for the hunters to be hunted. Así que ya sé. El que tiene esta definición doble I've been waiting. es esta cura y dispara de lejos. Este también cura y dispara de lejos. Vamos a probarlo con este que Every light casts a shadow. Darkness descends.
hunted. La diablilla. I've been waiting. ¿Por qué estoy eligiendo eso que disparen de lejos? Ah, por la raíz fétida. La raíz fétida es una que está cerca, entonces si disparan. ¿Ves? Ahí está. ¿Ves? Lo que hace la raíz fétida es buscar a los cercanos. Hay que trabajar bien para lograrlo. Heads up! Heads up! Siempre lo intentamos alejar el tanque. Siempre intentemos alejar el Feeling tanque. sleepy. Primero los tanques. You're out! Feeling sleepy. Heads up! Que quede por Broken último el already. tanque, porque el tanque se queda. Feeling sleepy. Y tenemos que tratar de lograr que se acerquen entre él, que se alejen de los tanques. Heads up! Feeling sleepy. Feeling sleepy. Heads up! You're out! Yay, we won! That was fun! Paren de lejos. Time for the hunters to be hunted. Vamos a hacer otro ejército. Ya estamos mal. Vamos a poner a I'll agarrar. deal with it. Yo después le voy a decir cómo lo pasó Dark. Die! Este es bien para usar más al gélido. Este ejército es bien para usar más al gélido. Die!
para usar los ejércitos. Tenemos dos curadores. Pero siempre busquen esa, o sea, fíjense las habilidades primero que nada. Ahí ya saben más o menos qué héroe usar. El raíz fétida ataca a los cercanos, o sea... ¿Cuál es el que está? Ahí está. Y para este sí necesitamos recoger las torres. Porque sin las torres no podemos, ¿sabes? Ahí. No necesitamos curar más, chicos, miren. ¿Ven? O sea, van viendo, ¿no? O sea, dos ejércitos buenos, ¿ven? Vamos a seguir. Vamos con un tercer ejército. Ah, con el tercer ejército. Vamos a poner, yo qué sé. Atrás con Need a little fight. Este igual es para usar más al gélido. Y además el trago de dinamita noquea. Eso es lo bueno. Y este también noquea. Ahora el otro, ni bien empiece, vamos a usar el poder de transmutación. Ni bien empiece. Eso loco después que trago dinamita no sirve. Ah, ya, que ejército. Ok. Bueno, ya sabemos en la que nos sirve. Time for the hunters to be hunted. Ahora vamos a poner... vamos a poner... esta golpea de cerca. ¿Está? La van a echar para atrás, pero no importa. Su habilidad golpea de lejos.
bandera no hay que usar esto. Yo lo voy a usar. Heads up! Judge me by my We size. barked up the wrong tree. Yo sé que se puede. Álvaro 845 del bote. Ah, ya las actualizaciones deseos. Yeah! You're up! You're up! Moses Wills. Time for the hunters to be hunted. Soaring through the skies. Cuervo nocturno. Este tiene el mayor área de ataque. Nowhere to hide. Judged me by my size, didn't you? Heads up! Ni bien empieza el cuervo. Ni bien empieza el aterrizo. Nowhere to hide. Heads up! También Nowhere to hide. Nowhere to hide. Nowhere to hide. Heads up! Nowhere to hide. You're out! Victory is a lonely feeling. That was fun! ya habíamos utilizado a trozo de dinamita
esta no sirvió bien. Utilizamos al cuervo nocturno y anduvo. Ah, lo vamos a Time for the hunters to be con el hunted. cuervo negro. A ver si sirve con el cuervo negro. Vengeance for the fallen. Cuervo negro ataca de lejos. Su habilidad por sí sola. Dodge this! Rest in pieces. Es uno de los pocos niveles que sirven los dos cuervos. Dodge this! Ahí. Primera imaginación. Me agarré literal, chicos. Was but a fleeting dream. Sé que sirve, sé que sirve. Rest in pieces. El primero. Y quiero que ese cuervo negro con la combinación. Y si podemos poder. Judged me by my size, didn't you? Vamos a encadenar poderes nosotros. Ahora. Ya. ¡Ay! No sirve el cuervo negro. El cuervo nocturno sí. Rastreadora también. Pero cuervo negro no. Sí. A ver, hijo de la luz. Golpea de cerca, sí. Pero ese golpe de cerca, o sea, puede llegar a proteger al que tiene menos vida. Literal, protege al que tiene menos vida. Menos vida, al perrito no lo vamos a perder.
Tenía que gastar. Ay, Judged me by my size, didn't you? Judged me by my size, didn't you? No pudimos, pero también es eficiente este. Time for the hunters to be hunted.
ejército, chico. No, tiene este con la diablilla, I've been waiting. este con I'll rastreadora. deal with it. ¿Qué pasó? Espera. Y... ay, 3 buenos ejércitos eran. No, esos dos. Después voy a investigar más. Time for the hunters to be hunted. Y este título es muy cierto. Hay que salvar los árboles, porque gracias a los árboles estamos viviendo. Time for the hunters to be hunted. Sí. Nos vemos, YouTube.